Hasteo chophlaiya phatar hasteni borok manjakmani, haikheno manjakukha Gandatwisa bwkha haste bai khopjak amchaio huijak koktwmani bisingtwi. Khorokbrwi chwrai khobwi bebagwi khorok 11 Bangladeshi no romwi mankha Gandatwisa bwkhaste naimwthang. Patimung rwgwi saimankha o romjaknai khorok 11 Bangladeshi. Borok bisisa swkang raida chayatwi khe Bharat hakotoro habwi Bengaluru o samung naitugwi thangwi samung tangwi tongwimani. Tai bisani yagulo thanai April talni 30 salmario Bengaluru ni simi Kolkata train o phainai Sealdah ni simi 2 May salmario Tripura sokphaimani. Tai borok Ambassa rail station o sokphaima logi logi no khungni auto malkhung reserve nawi Gandatwisa ni khoroksa dalal ni yaktwi khe horni dam 11 tama jorao Maskumbir amchaio nogo borok kwrwi obotwi hai nogo borokni hor katinani thangkhe huijak koktwmani bisingtwi Gandatwisa bwkhaste PS ni OC Palash Dotto tai SDPO Bappi Debbarma thangwi TSR bahini no twinai borokno romkha. Tei borokno Gandatwisa bwkhaste PS o tubui phaijakha. Tei borokni yago Bharat hakotorni train ticket, Bangladesh ni rang khok 1522 no khobwi Bangladesh ni corona vaccine ni certificate bo mankha. Tei borokno tini cha sal dam 3 tamman jorao Gandatwisa bwkhaste dorbar nogo tisajakha. Romjaknairokni mung wngkha Mohammad Mamun Sardar, bini umor 29, Ruma Begum, umor 45, MD Pobin Sardar, umor 35, MD Chan Mia Akon, umor 35, MD Faisal Akon, umor 13, Lamia Akhtar, umor 25, MD Maharaj Sheikh, umor 25, Rajib Holdar, umor 22, Afsana Akhtar, umor 22, MD Ruan Islam, umor 23, MD Fella Sheikh, umor 30. Borokni nok jotoni no Bangladesh ni Bogarhat amchaio. Patimungno twinai Gandachara PS ni OC Palash Dotto tamo sakha nainaidi sini mangpili. সংবাদের ভিত্তিতে আমরা মাসকুম্বির এলাকা থেকে চারজন শিশু সহ টোটাল 11 জন বাংলাদেশি আটক করি। তাদের বিরুদ্ধে কেস নেওয়া হয় পাসপোর্ট অ্যাক্টে এবং বর্তমানে আমরা তারপরে গন্ডাছড়া কোর্টে হাজির করেছি। তাদের কাছ থেকে কি কি পেয়েছে? তাদের কাছ থেকে রেল স্টেশনের টিকিট পাওয়া গেছে শিয়ালদা টু আমবাসা। তারপরে একটা করোনা ভ্যাকসিনের কাগজ ছিল বাংলাদেশ গভর্নমেন্টের, আর বাংলাদেশি টাকা 1522 টাকা ছিল। ওগুলি সিজ করা হয়েছে, কোর্টে পাঠানো হয়েছে। আমার নাম ফেরদাউস। আচ্ছা, কোথায় থেকে কোথায় গেছিল আপনার? আমরা আমবাসা থেকে আসছি। আমবাসাতে কোন জায়গা থেকে আসছিল আমবাসাতে? আমরা বেঙ্গালুর থেকে আসছি। হ্যাঁ? বেঙ্গালুর থেকে আমবাসা। বেঙ্গালুর থেকে? হ্যাঁ। বেঙ্গালুরতে কি করে? ওই কাঁচরার কাম করি। কয় বছর ধরে কাজ করছেন? এই 1 বছর। 1 বছর। হ্যাঁ। ত্রিপুরাতে কবে আইছে? ত্রিপুরাতে কাল রাত 12টা বাজে আসছি। কোনখানে আইয়া পড়ছিল? এইখানের নাম তো জানি না স্যার, ওইখান থেকে নামে ওই জায়গায়। আমবাসা? আমবাসা, আমবাসা। আমবাসা থেকে কবে আইছিল গন্ডাছড়া? কাল রাত 12টা বাজে। রাতের 12টা। রাতের মধ্যে কোনখানে থাকছে? হ্যাঁ? রাত্রে কোনখানে ঘুমাইছে? ওই জায়গার নাম তো আমি বলতে পারবো না স্যার, ওটা কি জায়গার নাম? ভিতরে একটা রুম আছে ওই জায়গায়। তাহলে এক দালাল আমাকে নিয়ে ওখানে রাখছে। আজকে কই যাইতাম আসলো? হ্যাঁ? আজকে কোথায় যাওয়ার জন্য আপনার প্রস্তুত ছিল? আমরা আজকে বাড়িতে যাওয়ার জন্য প্রস্তুতি ছিলাম, এখন তো কপাল খারাপ গেছে, এখন থানায় আসছি আমরা। আপনি বাড়ি কোথায়? আমার বাড়ি বাংলাদেশ। আজকে কি বাংলাদেশে পাড়ি দেওয়ার জন্য হ্যাঁ, চেষ্টা করছেন? বাংলাদেশে পাড়ি দেওয়ার জন্য। আপনারা পাসপোর্ট করছেন? না, পাসপোর্ট করিনি। আপনারা কতজন আছেন? আমরা আছি এখানে আষ্ট জন, ওই ছোট ছোট বাচ্চা। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.